Novidades in sas indàgines pro sa morte de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, sos duos antzianos acatados mortos su sero de su chimbe de Nadale in s'apartamentu issoro in ruga Ghibli in Casteddu. Eris note sos carabineris ant firmadu a Claudio Gulisano, su fizu prus minore de Luigi e Marisa, chin s'acusa de dùplice omicìdiu volontàriu. Su provedimentu est arribadu a pustis de un'interrogatòriu in sa caserma de San Bartolomeo, ube s'òmine de barantatres annos at fatu decrarassiones contradditòrias. Fit istadu issu a sinzalare sa morte de su babbu e de sa mama su chimbe de Nadale e in sas dies imbenientes aiat publicadu in sos social màzines e messàgios pedinde de precare pro sos genitores. Sos carabineris in una nota dan a ischire chi contra a issu an culliu indìtzios graves de reatu. Sos inquirentes an intesu fintzas a su frade mannu, Davide Gulisano, a manzanu e l'an torradu a mutire a sero pro unu cunfrontu chin Claudio ma non resurtat indagadu. Sas indàgines aviadas in pessu acatados sos mortos, Aperinde unu fascìculu pro omicìdiu volontàriu dùplice, an a sichire pro crarire sa dinàmica. Maridu e muzere sun mortos abenenados, ma an a èssere sos esames tossicològicos a nàrrere sa sustàntzia impreada. S'oto de jannàriu su repartu investigatziones iscientìficas de Casteddu at a aviare sos acertamentos tècnicos irripetìbiles in sos telèfonos cellulares pro acatare improntas digitales e aberguare chie est istadu s'ùrtimu a los manizare. Sos inquirentes sun indagande supra s'ùrtimu messàgiu imbiadu dae su telèfono de Luigi Gulisano, su chimbe manzanu. Cheren cumprèndere si l'an imbiadu innantis o a pustis de sa morte de maridu e muzere. E pro crarire cando sun mortos est netzessàriu s'èsitu cumpletu de sa notomia. Su duamizibintibator de sa polìtica regionale ch'est acabadu chin s'addòbiu de magioràntzia supra sa sanidade. Sa presidente Todde at presentadu a su Campu Largu unu maxi emendamentu a su disinnu de leze aprovadu dae sa Giunta su bintunu de agustu chin s'obietivu de assentare a nou su guvernu de su Servìtziu Sanitàriu Sardu. Sa 'e ses Commissione Sanidade de su Cussizu regionale l'at a esaminare a primos de jannàriu. Semus faeddende de unu testu chi at cajonadu unu pore de cuntierras in sa magioràntzia. Cuntierras essias a campu mescamente a pustis de un'addòbiu de sa diretzione regionale de su Partiu Democràticu convocadu in Aristanis su chimbe de Nadale. E de sa proposta presentada dae sa presidente a sa magioràntzia, sos Dem nd'an a discùtere a su mancu in àteras duas riuniones chin sa diretzione generale. S'obietivu est de fàghere arribare a su Cussizu unu testu cumpartiu, ma su caminu paret in artziada. A pònnere focu in intro de sa coalitzione est fintzas sa detzisione de sa presidente de discùtere sa riforma sanitària in antis de sa manovra finantziària, una detzisione chi sos alleados de su Partiu Democràticu no aprètzian e sutalìnean chi sos duos provedimentos podent andare a manu tenta. In s'ìnteri de sas discussiones in sa magioràntzia sa Giunta s'est riunia in s'ùrtima sètia de s'annu pro aprovare unas cantas delìberas. Proposta dae s'assessora Desirée Manca, s'esecutivu at desinnadu unu millione e chentumiza euros de s'avantzu de amministratzione duamiza e bintitres de Aspal pro una misura isperimentale chin s'obietivu de fagher picare a zòvanos disocupados patentes diferentes pro lis dare possibilidade de acatare traballu. Propostu dae s'assessore a sa Sanidade an aprovadu su finantziamentu de interventos pro pessones chin patologias particulares chin prus de chimbantanoe milliones de euro a gàrrigu de su Fundu regionale pro sa non autosufficièntzia. Pro su Campu Largu Nugoresu in su mese de jannàriu diat pòdere essire a campu su nùmene de su candidadu a sìndicu suo. A lu nàrrere su segretàriu tzitadinu de su PD Giovanni Mossa, cumbintu chi s'addòbiu de coalitzione de s'ùndighi de jannàriu at a definire nùmenes e echilìbrios pro sas amministrativas de beranu. S'obietivu de su PD, cumpartiu dae totu su Campu Largu, est una tzitade torra forte in gradu de dare servìtzios a sos tzitadinos fintzas in intro de unu disinnu polìticu orgànicu pro su territòriu, a pustis de sa nòmina de su segretàriu provinciale PD Giuseppe Cicolini a amministradore istraordinàriu de sa provìncia. Giovanni Mossa est cumbintu chi chin sa presèntzia de una presidente de sa Regione nugoresa chi at zai fatu a manera de fàghere arribare dinare meda pro sa tzitade, Su diàlogu intre tzitade, provìncia e regione at a èssere profetosu e at a serbire pro li torrare a Nùgoro sa centralidade chi li deghet, pèrdia in su tempus fintzas pro neghe de sa crisi econòmica e industriale. Pro medas sa note de su trintunu est unu mamentu de festa, ma pro sos animales de domo podet èssere imbetzes una note de terrore. Monica Pais, veterinària e presidente de s'assòtziu Effetto Palla, ammentat sos efetos de sos coetes pro s'ùrtima die de s'annu e pedit de àere prus rispetu pro su benèssere animale. Sa veterinària Nat chi sos efetos podent durare tempus meda, istress, ànsia, cumportamentos anòmalos mescamente in sos animales lassados solos in domo o in su giardinu. Ma una nova positiva b'est, in sos ùrtimos annos sunt medas sas amministratziones chi proibint sos coetes chin ordinàntzias apòsitas, promovende ispetàculos alternativos che a focos mudos e ispetàculos de luche pro minimare su burdellu acùsticu. Fainas chi contribuin a minimare sos coetes e est puru un'issèperu de responsabilidade chi rispetat sa vida de totus. Andan a bisitare locos abbandonados, biddas e fràvicos istòricos e àteru puru. Armados de telecàmeras, registradores in gradu de che collire ultrasonos, indagan fintzas in apartamentos privados pro ch'acabidare sos mistèrios de s'àteru mundu e dare una cale si siat risposta a fatos chi paren chi non nd'apan. A Francesco e Gavino, duos zòvanos tataresos chi analizan su mundu disconnotu, non lis agradit cando lis nana cassadores de pantàsimas, ca pro issos sa chirca de su paranormale est una passione. A pustis de bint'annos de atividade, difatis, sunu cumbintos chi sa vida a pustis de sa morte esistit. In s'ìnteri de su pore de indàgines chi an fatu, difatis, sunu medas sos fatos istranos chi lis an cajonadu sentidos fortes meda.